Кӗҫех уявсем ҫитеҫҫӗ. Кашниех юратнӑ ҫывӑх ҫынни валли илемлӗ, чуна килӗшекен парне суйлама тӑрӑшать. Чул юмахӗ суту-илӳ куравӗнче кӑмӑла каякан шӑрҫа, хӑлха ҫакки тата ытти капӑрлӑхсӑр никам та каймӗ. Шупашкарта пурӑнакансене кӑҫалхи курав мӗнпе савӑнтарнине пирӗн тепӗр сюжетра курма пултаратӑр. Ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайӗ ку курава ҫулсеренех юратса кӗтет. Кӑшӑл вирус алхаснӑ вӑхӑтра маҫтӑрсем пушӑ ларманни тӳрех курӑнать. Курав ҫӗнӗ капӑрлӑхсемпе пуянланнӑ. Илӗртӳллӗ чулсем, малахит, рубин, сапфир, изумруд, ӗнчӗ кашнин кӑмӑлне уҫать. Кто-то не интересуется вӑл ҫак каменьсемпе, кто-то очень любит. Ман сестрасем пурте юратаҫҫӗ камни. Сирӗн хӑвӑрӑн мӗнле юратнӑ чулсем? Вот, скажем, лабрадор. Ҫак мӑй ҫаккисене ӑстасем алӑ вӗҫҫӗн тунӑ. Янтарьтен ӑсталанӑ япаласем тата мӗнле илемлӗ. Ҫӗрӗсем, алкасем, алӑ суллисем, мӑй ҫаккисем. Пӗрре ҫакса пӑхсан ӑна никамӑн та хывас килмест. Куракансене ытларах малахит тата змеевик текен чултан тунӑ япаласем кӑмӑла каяҫҫӗ иккен. Малахит тӗрлӗ чир-чӗртен тата усалтан сыхлать теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӑл ӗмӗтсене пурнӑҫлама пулӑшать-мӗн. Ҫак куравра авторсем хатӗрленӗ ӗҫсене туянма хӑрамалла мар. Вӗсем хӑйне евӗрлӗ, урӑх ҫын ҫинче тӗл пулаймастӑн. Илӗртӳллӗ чулсем, сапфир, аметист, аквамарин. Тухӑҫра уйрӑмах кӑмӑллакан капӑрлӑха маҫтӑрсем хӑйне евӗрлӗ дизайнпа йӑласене пӑхӑнса ӑсталанӑ. Кӗмӗлтен тата ылтӑнран хатӗрленӗ таварсем тыткӑна илеҫҫӗ. Вӗсенче хальхи авангард та манӑҫми аваллӑх та пур. Чул юмахӗ курав нарӑсӑн 14-мӗшӗччен ӗҫлет. Шупашкарти ӳнер центрӗ пурне те хапӑл туса кӗтет. Куравпа социаллӑ тетелте тӗплӗнрех паллашма май пур. Унта кирлӗ тавара кам тата хӑҫан хатӗрленине йӑлтах ҫырса кӑтартнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Наталья Мальчикова, Дмитрий Салманов.